Hello guys, hai lam shugani YouTube channel lo. Hangkai ta joton phungka ham, hangkai tabuk hangkai ang mamu shona nai tongko norok ani vlog no nai tong ni payas. Tabuk hangkai mui shongna bagai risum rok pias rok khugui tongo. Pule ready khlai ma thongu ta tangai hingka lo kona si bagai. Ngai amu khai mui shongna sekang mai box sheri mani mai box shoi mai kutogu sitong kha mai box mani besa balo kha. Hangkai ani motor rok ukorok bo kukar ro rukjak iko mo hingkai ani kukar motor ring mani off siklai rikha musumon kha obo oha tabo hingkai ani songmani somosra bebang ready khaibai kya hingkai risum rok pias rok bebang roi reba hingkai tui kisisa rina nayo jaga tangai hingkai songpodo o jaga somosa khaipro khamna si hinai tui kisisa roi ri khat khat tabo ko karai box rikha karai tabo jira rina mosla rina hingkai tabo ko jaga o kisisa koma pore tarpor ke taisa tejpata rini tesa khlai khinai tabuk hingkai manui hugunai ayanggo mui bukhusino manui je kisa tongmani obono tabuk hui paisinai tabuk hingkai mani bagai cha ma fungai kheno cha nongmla hingkai bono cha kisa khlai rena hinai mano tabuk cha pata rok ukorok riui rikha hingkai tabuk phaikhe tarpor gologai mano hingkai miyani cha khai muthungui ringkha thanda bla mo hingkai mo blai ni tamon rok comment khai sabai di jara saimana nok sabo sabo sini mo tamo blai mo hingkai tamjani blai angbo saimiya ma ridi o jaga ri mane riui songo kang bo ri songna naikha sabo saman comment khai sari tam blai hingkai tabuk hingkai ani motor rok obo bebangna somosa kubai ri bai sinai hingkai tabuk hingkai kisa kisa koloi bahai khumani thok gotong kisa kisa tabuk kol bai khe thuklobui ri pai sinai ta hingkai phaidi sini ani mui songmanani laigenai musumon kha mui hingkai tisti khlaisinai tabuk tui tei kisa sai riui mane tui je puleuni mani omono hingkai ang tui ni mohor kisa phunugui manliya mane kubai bijingi thangka hingkai tabuk khe kubai tisti khlaisinai somchari akobai naiui tarpore hingkai tikhlai nasinai ta hingkai tabuk khe ani mui rok mumbai kha mui rok songbai kha tabuk hingkai ang nok rok pharjangnai tongkho ani samung tebsi kwbangma tongkho bed rok thumani bed rok tisti hachaya kho fungai kheno mamui songtongo hani bagai hingka tabuk hingkai ani bed thik khlaigenai fungai kheno konpan khlaijak bai bed sitra wngoi tongkha ani bed change khe hingkai tabuk hingkai khaibai kha nok konon kuni rok asuk kubai kaham khe phari tongo hingkai tin ani samung omono dili mangno mahai date no fungo koi phat phat samung paikha se phat phat joto kisu almrango haida bang ani room paikha tabuk hingka mani room o nok rok pharbai kha nok rok hui tongo hui akoi tarpor khe nok tesa malai phinai phubai kha nok rok pharbai kha nok rok phubai kha hingkai tabuk hingkai 10:30 wani kam tongo ang thangnai hingkai norok nai tongdi ani logi choice ang bujaga thang abuto se malakba tubai norok tesa malai phiyone gonai di oro thasuk tau khan tongkho kangbo zoom khlaimle tangan phuna se khasal panong ya camera tamjin bla tung dokha tabuk tukubai kha ang tukubai tabuk kumphani jaya kho ang breakfast khaigenai naitung din rok tui ningmani se kusugui rikha tui thandani bla ang tamjani phungai khang khe tui thanda dongna lo haini bagai no kongreng mani bo thaikya breakfast khai tongo tabuk hingkai ang afru saimaya tangai hingkai afru rogo topok saimaya blina hingkai bui belga tamjani chamani se bwslaio manui rikha khwnaya mo tamjani khasidu omo gofurno kelok sono makhana tamjani bo ang maisa fru rogo jekono sa fru rogo ang khnai romga kitsabono jajagya ang hingkai tabuk chabai naikhe ang phatpat chawai kha akoi je jaga thangmani hima jaga o thangnai ang datin bus mamagi ngai sidu durai aramnangya ngai tongkha datin bus o hingkai Sunday bai Saturday ni kisa late bus ko 2 din kislari bajang hingkai thumani magai mungtri paya hai ngai tongkha tabuk ang thangna bagai ready ngai kisa rest khaina kisa rest khaimani pore ready ngai tarpore thangnai ang norok dati ano 1k kairi di 1k kairi khangkai jodi 1k subscribe khairi khangkai ang nongno sanai ang tam khlai hingkai norok ta jotono phungnai nongna ang hingkai norok nai tongdi an camera kanggo smudi ana sta camera shitra
Hingkai tabuk hingkai sat sakao phaijak ang tolao tongmase haino kese kese bo jaga bo kalbari tam gasido kese kese kham bai ako bai ke tam lai ungka ba sakao phaipai khe ang kese kese hini tolao mo hingkai tulsi nani di kaham kaham ke wati bo khibi phaikebla kaham ko goi tongkang mo kata kaisa sakao thangai tongo tabuk o je kakang joto no nuhur bayo rasbari rok akorok bebon o je rasbari go inde flag kajar bebang nuhuro nusu nuhur nai o jaga bo mo hingkai sini phaimani goli o yang tei amo asik yang tei kaham gori i mo rasbari ni flag kisi sanu jago norok nusu no gyana mo hingkai khumrok bari si tongbai kha kenai thokai o khumna ang kabang ma khan nugo nugo phungai kha gei bor jan thangman nugo nusu no gya tamo photo puma wati hainai ma hasigi tongo para nogor phungo bore hasike tabuk hingkai thangsinai thangna bagai ready isnai ang tabuk tolao thangi vlog nogo paina mani pairi simalia hingkai tabuk thangi tong ang je jaga thangna hani samani hingkai norok tinne bagai vlog asung isna ani nai tongdi hingkai teba ang nong bagai kaham kaham to na bagai chesa khlai nai tinne bagai vlog as